apalagi dalam kondisi hujan pasti sepi. Halo, selamat malam teman-teman. Saat ini saya sedang berada di Kampung Wadasari, Kelurahan Pondok Betung, Kecamatan Pondok Aren, Tangerang Selatan. Pada malam hari ini sekitar pukul 8 kurang ya. Nanti kita akan eksplor jalan menyusuri Kampung Wadasari. Ya, saat ini saya akan mengajak Anda menelusuri suasana malam di Kampung Wadasari, Tangerang Selatan. Ayo jalan. Suasananya sepi. Kondisinya lagi hujan ya teman-teman.
Bang. Iya. Ay isa nang kono. Gak ada jalan. Biasa. Sangat gelap sekali.
Kampung Wadasari ini sangat padat ya, banyak perumahan-perumahan, banyak gang sempit. Namun karena suasananya pada malam hari, jadi ya apalagi dalam kondisi hujan pasti sepi. Coba kita lewat sini, ada apa? Oke, terima kasih, cukup sekian dulu. Besok mungkin kita akan eksplorasi suasana Wadasari. Jangan lupa untuk like, subscribe, dukung channel kami. Bye bye.